Amoto kakana, amoto kaka Acholi ducu, rwom pa dano ducu mapat pat dok ka ma gin gitye iye. Tin nino pyeraryo wiye acel me dwe me aboro mwaka alip aryo ki pyeraryo wiye abic cawa apararyo me odiko kamili East African Standard Time. An apwoyo mada an atamo ni abedo ka tamone lok me ming ma gamente pa NRM tye ka bino me nyweno ki wi Acholi nyweno wi Acholi lok mogo ma pe rwatte ni me lok me dok ki lok kom dyangi. An amito niango kong wun Acholi ni ngo ma myero wun wunge ma lubbe ki census ma kitimo i mwaka mukato nyo kwano dano ma kitimo i mwaka mukato-ni. Wan macalo kaka Acholi watye milion aryo keken two million En aye wan macalo kaka acwele watye. Dong kaka acwele ma watye ni keno ma watye kwede is 466,128 meno keno dong ba ma dong tye i acwele. Ci dong keno ma tye i acwele ni ka dong kinyayo ki en alip abic ki en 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 dyangi abic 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 ma gamente waco ni nongo wabinongo ni wabino i dyangi milion aryo ki alip miya adek ki pyeradek ki nyige miya abicel ki pyerangwen. Meno nongo dong wanongo ni dong nongo gamente dong omiyo dyangi ka coli ba. Dong en dyangi nene ka iwaco ni myero dong inen kit wel ma gin gubedo ka catone, gubedo ka culone, awinyo pien wan pe wan pe ki dyangi ni ba. An amito wecwu kong tin ka awaco ni ka dong family mudeno can i cing gamente pa NRM-mi en aye dong family pa Onyango Odongo. Onyango Odongo mubedo acholi namba acel namba acel dok Onyango Odongo otiyo ki gamente-ni dok Onyango Odongo has been the best mobilizer ma en President Museveni kikome wacca. Ni Uganda is now very peaceful because of my late father's mobilization but we have never benefited in this government calo lutino pa Onyango Odongo. Dano gukwalo kwo i gamente ka Museveni, dano gu benefiting gamente pa Museveni, wan pe wa benefiting gamente pa Museveni ma wa make mere kwedgi naka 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 wa anaka no compromise. Telling them the truth nothing but the truth an macalo nyako nya odongo an I am a politician I fear less ngat ma tamo ni meno ni an ka abedo i opposition it is not my constitutional right to be in the opposition he or she should face me wek obin onene wamake wan kwede maber I am the daughter of an historical and I will speak from that point of view and with authority ma myero acwele gunge maber. ni lok me bwuro ni bino ka bwuro kaka acoli ki lok ma mimiyo miyo ma myero ne kicul dyangi pa dano ma kikwalo dyangi pa dano ma kikwalo ma myero ne kicul oduc jami pa dano ma ma oballe myero gamente ocul oduc kobedo gamente cako gono tep loko reverse me doko cen ni gibimiyo dyangi alip abic dyangi dyangi abic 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 i i keno acel acel nyo i household acel acel. Acholi wun ka amito wacwu i cani ni wun wupenyo wiwu nino ca yiwu yom itye mogo ka mwodo ko ko mwodo ko dyel ko tye ka mwodo ko ko ringo en ka ocamo ringo ma dong odunyo dego yiwu dong yom ata tinyo teka calo tinyo teka i kor ka ma pe myero otinyo iye teka be pe wuneno future pa lutinowu in 10 years from now ni where are the children going to be in 10 years time from now. Wuti buru ka myel ki yomcwiny keken. Jo okene waco ni, Oo, ki miyo mogo ki i Agago kuca winyo waco ni cene myero kiter cene i sub county ki sub county to avoid corruption. Corruption eni dok wun wutamo ni dok jo jo Agago dok romo timo avoiding? It is country wide. Gamente mutop, gamente ma konyo peke. Meno ma dong is is the most useless government I've ever seen in my life. Konye peke. Myero ibino ka bolo dano. Acola myero penyo ko bedo cani ni wun wungeyo ni en dyangi ma kitye ka bolo wun ki minu procurement dong otimme kong dyangi ne kibinongo kwene. Amito wocwu ni en dyangi ma kitye ka bolo wun ki minu kibiwilo dyangi ki bot balalo ka dok kibimini wu. Wun jo ma wiwu pe tiyo, iwu yom ata ka wuneno ni wuneno dong gin mo, wuneno President Museveni dong oo kenyo otye ka myel ki lok mogo lok mogo me miyo miyo en ki jo mukene lumiyo lumiyo mogo ma gitye ka bwolowu ni oo wang oloko calo kada, kada pa NRM, kada pa NRM kada ne kada kony konyo Acholi ki ngo? Kada ni konyo Acholi ngo? Ma naka yang kada ne okonyo Acholi ki ngo? Twero mego pud odonyo adonya pud otimme ni odonyo adonya NRM meno me bino ka camo cene pi yiwu do. Koni ni ibedo calo wan gino, one family go nyo adongo benefiting wa gino ma bot gamente ni en ni. Have you benefited anything? Myero ca icok mony kuku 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 ni icit ligi ki yubo wi lyel baba. Yubo wi lyel baba gini konyo wa ki ngo as a family of Nyam Odongo? What have you benefited? I hate the government of President Museveni. I hate President Museveni. I hate your government. Pe amito, be pe amito winyo nying NRM mo keken. Pe amito. Wun lukwo, wuneko Uganda otyeko ni weng. What kind of government ma few people benefiting, jo mukene pe benefiting? Yo kombeddi ni kate, yo kate, ot yat yat mo tye iye, Cukul lutino kato ki lanene con-ni, kwo keken opong i wiwu kenyo. Ka obino, obino, obino ka bwolo wun acwero, obwolo wun acwero ci wurume kono wuye. Pe wungeyo ni dyang eni ko wupeny wiwu ni dyangi ma giwaco ni dyangi-ni gibimino, dyangi-ni gibinongo ki kwene? Dyangi koni gibiwilo dyangi bot balelo ka dong wun imiyo wun bene pud ni wutimo ni wugamo dyangi. Ngat kono ogam dyangi dyang i acweri-ni eni, wun jo me acweri-ni. Jo ma gunya pe wek ogam wa dyangi myero kicul dyangi pa cwele macon. Dyangi pa cwele macon ma neno gamente pe oculo kicul dyangi pa cwele macon ni eno ni. Wun wupeny wiwu ni dyangi ni kibinongo ki kwene? Kong procurement kong ka dyangi ko bed ni gamente dyangi pa gamente tye nyo wun wiye wuwinyo ni dyang mo pa gamente mo tye kite nene kar botgi ca nongo dyangi gitye ni farm nongo tye ni Ka ma kwiya ni tye iye adak group farm kunu ni no no ka mukene gino mo pa gamente tye kenyo wa odi pa gamente ki caro ducu gino mo pa gamente keken ka obedo ma dong tye peke ci wutam ni dyangi ni kibi kwanyo ki kweno me bino ka kelo me mino ka pe gitye bwolo ni obolo wunu kwi bene pe wuneno eno ni iwu yom ata dano tingo ni gicito penyo question penyo question dok mingo myero miyo ni tik me kudi gin ago me myero wun pe o iye macalo kaka acwele wucito iye ka ngo Kwe lok megi ni aye wun pud wutye liling liling ni wucito iye gulu kunnu. Meno myero wukwer bene pe bene wucito kulu ma wutinge wa ka gagwa wucito. Ka jwe ka cal me jo agaga obed me okwaro me latela ma maryek dok latela manyen tye ka bino wamake kwedgi i kot. Opwoyo meno Chief Justice Owiny Dolo okeliwa kot i agago kenyo Magistrate court tye i Agago, High Court tye i Agago, wot ka mabor dong peke. An abino atyeko lok agamente ni i kot, kot kikeliwa kenyo ni. Ki wek nywaro kaka cwili ma naka yam dano adi muto. Nino ca okin gucito gin Honorable Santa Kod gi gucito i lok kom reparation o lokke o kede kwene mo ki bolo ki weko cen kunu ko myero ki nen yo me compensating acwali ma yam acwali otimo acwali odeno can madwong adada ni myero ki culo dul kobedo man gicako bino ki program mapat pien ni ki neno ni watye i dog kwir. Kwir Acholi an awoco me atir ka maleng ni obolo kwir ki opposition keken. Tek ka ngat dong tye opposition en aye obole wunu kwir. Opposition ma bene opposition ma ma onge ni opposition mo ma bene pe loko dude ba. Ka opposition mogo ma giloko dudgi o left right and center pe bene obole gi kwir. I am sure by now wungeyo anga ma tye a genuine opposition and the one who is not genuine. I'm sure you people know. Pe obolo ki jo ma kumeno. Olok dudgi mogo ata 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 ni pe ki boli gi kwir. Obolo wunu kwir ki dano ma tye genuine keken. Opposition mubi cung i Acholi bi cung ki dano. The rest of the people ki ki rek gi ducu. Ka wa pii adok wa lamwongo kombeddi cani. Lok kom eh, eh, oringo ayela. Oringo ayela kombeddi gitye ka bedo i ngom. Ngom i lamwongo kunya ngom pa Hillary, minister Hillary Onek. En aye oringo ayela tye ka bedo ma gamente tye ka pango ngom ki bot Hillary Onek. Onek en aye tye minister me disasters and preparedness. Otingo gin otero gange kunu ducu for his own selfish gain. Tye ka nongo iye ciling ki bot gamente pien kitye ka pango ngom ki bote. Ento dok jo ma myero wun wuwiny lok gi jo ma myero bene kibolgi wa kwir. Jo ma myero kiboligi kwir gin jone eno. Ni dok program pa gamente itiyo icwalo naka gangwu kunu in itye ka mino ngom gamente tye ka pango ngom ki boti wek oringo ayela obed iye is that really something which is good is the only one who is benefiting nene kong kiketo gang pa oringo ayela tye i acol pii kobedo dok gino mo tye pien kineno ni acol pii tye tye jo pa dee ki jo aga gi benefit kikwanyo ducu Pien ka oringo ayela ka tye tye keny nongo olo tic bene lutino nongo gang ki gang kenyo. Man MP oling tik bene pe oneno lok aye onek bene pe oromo kati ki ka maleng onek is pocketing money onek ki dong jo ama dong they are rich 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 very very rich politicians ma kelo onek obedo dong to likwaye pe onek wang 30 nongo tye maber pe oneno eno ni Nongo tye odwoko en onek acel enone keken bene obino i parliament bene pe loko wa lok the last this election onek bene lok pe omede lok gino mo keken i parliament ento nongo wuneno ka kwene wun kaka acholi. Ka calo an me kamena pa NRM ngat po pe obino bota wun lu security mutime ni wutye yelo wiya ni pe wungole wunu bota pe dong amito lok miwu bene nicakke tin pe amito lok miwu pa security pe amito nobody should even invite me koni lok kwede koni ngo ko ngo ko isu ko risu ko ngo I hate you people wun ngeyo ngo ma baba otimo i kamena pa NRM ni have we benefited as a family or the children of the late Nyao Doo have we Pi wun lukwor, wun wucamo ciling pa en gamente wun-ni ducu. Pe, it is my constitutional, constitutional right to contest as an opposition. Pe wutye ki twero me juka. Ah, your father was, was, you, you for the legacy of your father. For what? Babana oto onongo onongo ngo botwu kunu? Legacy ngo? Nya odong onongo ngo ki botwu kunu? An mere acito i minge ni, acit ni, ah, cit ci bed mobilizer, icit ka bedo mobilizer, isa ci, an aye minge ni, Mingine ni lwaki lwaki lok ma aciro ki NRM dok acito ki miyo ne ni ne cito bedo mobilizer pa NRM. Tic mu tic mo keken ni be pe amito tic mo ni ko miya tic kono I don't like them. Abicito acung I am going to contest macalo member of parliament me Agago County and nobody is going to stop me. We are under multi-party system. Pe tye ngat mo ma obijuka odwogo lok bot President Museveni ni atyeko kwero nyako nya odong otyeko kwero. She is going to contest and nobody is going to, to stop her. Meno ngo myero aniang wu wun Acholi. An wek tye ka mo ma kimiti dong alokke aduk i NRM forcefully. NRM ko be in iduk iye cal kod gi gin ma pendoji nongo wii ber. Nongo wii ber. In ngat ma in ngat ki nywali maber ma wii kwiri icito ito paco ineno nongo wii ber. Apenyo gin pingo mito wilo dano awila cawa duc ni cene cene kene otim ni cene cene kene dong tiyo. Cene dong myero dano omi ki dano ciling keken dano ducu owil awila. Why don't you let people exercise their constitutional right by voting? Why don't you allow people to do that one? Government dok lok botgi. Ka lumiyo mogo pud tye ni gitye i acol ni ah NRM party wa, NRM party wa, wan lukada pa NRM. Nongo pi igi keken ba, dano cito yenyo ciling keken ba. Ka calo wan pe benefiting gamente pa Museveni, I will talk naka wang ato, I will talk wang wanga gumaka gurwaka iye. Stain ma gurwaka iye nongo pud atye i lok. Against them forever and ever. Acwele pe obolo kwir ki NRM mo keken. This is now the time. Pe kibol kwir ki gamente ka Museveni. Lu NRM MPs ma tye kiret gi oducu. Ministers ma tye kiret gi oducu. An atye tito eno cani. Pe kiwek gi. An kitye amyero ni amyero awek awek party ma mega acel an pe abiye. It is my right and I told them it's my right. Ka myero neka ka ineka. And I don't need any money, pe amito gin mo keken, lok ming keken pe amito. An apwoyo mada, abedo me winyo kidi, lawo woc winy ma na ling na tye ki some issues manok, but every day I will start coming ki dwon niango ngo ma tye. Jo agago obedo kwara wa tye ka bino, wun jo ma orwenyo dyangi from 2021 up to now, I'm coming to handle your situation. Lameno ni odok ming cen. Wan pe wamito gino mo keken bot gamente. Wan wamito ni gamente should treat us well like the citizens of the country and we should service delivery myero o botwa. What kind of government is this? Fake government. Apwoyo.